Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 15, һарын литэ 18. Пүрбэ, хүхэ бишэн үдэр табан шара мэнгэтэй уһанда һуудалтай. Энэ үдэр хулгай дайрамые дарахада, дайсаниие намгаруулхада, тангаригаа тушаахада, гоёолто хубсаһа зүүхэдэ, түрэ наада наадахада, элдэб янзын лотерейдэ хабаадалсахада, модо, жэмэс, ургамал тарихада, огородой ажалда, зүүн зүг ба хойто зүг харгы замда гарахада, эрдэм ном үзэхэдэ, номдо хүртэхэдэ, шэнэ тушаалда ороходо һайн. Шэнэ хубсаһа оёжо эхилхэдэ, хэлсээ баталхада, сэрэгэй хэрэгтэ, тангариг үгэхэдэ, шэнэ гэртэ хушалта хэхэдэ, ами таһалхада, улай хэхэдэ муу. Үһэ абахада муу. Эд зөөри малаа алдаха, харгы замда гарахада муу. Бар, туулай, бишэн, тахяа жэлтэй зондо һайн. Үхэр, нохой, хонин, луу жэлтэй зондо жасаа гараг. Энхэ элүүр һайн байхатнай болтогой. Баяртай.